Evet. Benim çadırda var. Normal. Daha hala büyük sansız biraz sonra. Oldu mu da? Yunus et ya kardeş. Kedi nerede? Önündeki cam var. Ne kadar şey camlı. Evet, bak iki ayak. Ellerde böyle yapıyor. Başar yeylen. Gibi görme.
Çatal, çatal. Bak. Saydım. Lörfeler ya. He o bu mu? Hayır, sana ev yok. O da var. Otel odası var. Sen giren içeri yatsın ya zaten.